Bueno, ¿sí? ¿Hiciste pozole? Ah, no, pero Candy está comiendo ya. ¿Quién es? Edith. Vamos. Ah, no, ya está comiendo ella. Vamos. Ah, que come una quesadilla. Vamos al pozole. No, ya come tu quesadilla también tú. No, pero vamos al pozole. No, mejor guárdamelo para mañana o al rato. Sí. No, mañana, al rato. Vamos. No, Vamos al pozole. que dije que no, que te acabes tu quesadilla. Ya, ¿sí? Ah. Ay, me lo guardas, mija, mañana me lo das, ¿eh? Órale, pues. Sí, sí, Dile que gracias. sí. Mañana, sí. Ah, no mames. Ya, pues ya comiste. Vamos. Al rato. Yo ahorita ya voy a comer.